Pathian thu ngaithai tiu. Thupilte bung 10, châng 1 apat châng 32 chan. A thupi: Solomon thuching gente. Châng 1. Solomon thupilte. Chapa pil in a pa kipâkna a siam in, chapa ngol chu a nu lunggimna ahi. Châng 2. Nunsia tak ah go kholkhawm chu lawkna um pua'n, dikna'n ahileh vang thina kipat in a hukdok sek hi. Châng 3. Lalpa'n midikte kil a thoksak pua'n, midiklote lunggul chu a dâlpiak sek hi. Châng 4. Thadana khut in chatgana a tun in, himaleh, mi taima khut in hausakna a tun sek hi. Châng 5. Nipi hun ah kisilu chu chapil ahi'n, bu lâk khawm hun ah lum hit hit chun zachângna a tun sek hi. Châng 6. Midikte ngaituana chun vangphatna a tung hen, mi nunsiate kam sung in thagum suna sêlgûk in a um hi. Châng 7. Midik hetzingna chu vangphatna ahi'n, mi nunsiate min chu mutmang kawm in a. Châng 8. Lungthim pil chun thupiakte ngaisak intin, mingol kam tam chun siatna tuak in a. Châng 9. Diktakna lampi zuite chu bit tak in chia zing intin u, lam diklo zuite chu vang matdaw ngal hi'n au. Châng 10. Mitthep hatte chun buaina a su sek un, hangsan tak ah vaute chun kichamna a siam ui. Châng 11. Midik kam suak chu hinna tuinâk ahi'n, mi nunsia kam sung in thagum suna sêlgûk in a um hi. Châng 12. Huatna'n kinakna a chokdok sek a, hepina chun hikhialna zosia a likhua hi. Châng 13. Hetthiamna nei mi kam ah kipat chun pilna mu ahi'n, hetthiamna tasam mi nungzâng chu mol a vokna'n a zui sek hi. Châng 14. Mipilte chun hetna a kikholkhawm sek un, mingol kam tam in mangthaina a naisak hi. Châng 15. Mihausate â dingin a go thil chu a kulpiu ahi'n, migentheite chatgana chu a mangthainau ahi. Châng 16. Midikte sepgimna ga chun hinna a tun sek in, mi nunsiate sep ga chu gitlona ahi. Châng 17. Thuhilna mat chu hinna lampi hawlna ahi'n, zilgaina kihe mangsan chu a gam mang ahi tai. Châng 18. Huatna sêlgutu chu mukzu theipu ahi'n, mi gensiat ching chu mingol ahi. Châng 19. Thu tam tak kigenna hin genkhial a umlo thei pua hen, ahi'n, mipil chu pau a kisûm thei sek hi. Châng 20. Midik kam suak chu dangka ti pha tak gual ahi'n, migilote guanggalna vang a matna ding a tawm hi. Châng 21. Midik kam chun mi tam tak a vâk in, ahi'n, mingolte chu pilna tâksap ziakin a thi sek ui. Châng 22. Lalpa maljawlna chun a hi hausa sek in, lungngaina a belap ngai puai. Châng 23. Mingolte'n thilphalo bawl hi kitualthawlna nuam in a ngai un, ahi'n, hetthiamna nei mi chun pilna a kipâkpi sek hi. Châng 24. Mi nunsiate chun a lau pen uh a tuak sek un, ahi'n, midikte chu a du thusam pen uh piak in a um sek ui. Châng 25. Thi gawpi a thip phat leh midiklote chu a beimang zo ta sek un, ahi'n, midikte chu kumtuang â dingin phudet in a um sek ui. Châng 26. Ha tawh theithu kimil lo leh mit tawh meikhu a kimil lo gual in, mi thabei tawh a sepsaktu a kimil pua hi. Châng 27. Lalpa lau hin hinkhua a kisau a, himaleh, migilote kum vang chom in a. Châng 28. Midikte kinepna chu kipâkna'n a tawp in, mi nunsiate kinepna chu vang a thawn sek hi. Châng 29. Mi ginum â dingin Lalpa lampi chu a kulpi det ahi'n, himaleh, gitlona bawlte â dingin vang mangthaina ahi sek hi. Châng 30. Midik chu lâkchawn in um pua'n tin, mi nunsiate chun gam hi lua pua'n au. Châng 31. Midik kam in pilna a pawl sek in, ahi'n, thu ka leh genna lei chu ât tan hi'n a. Châng 32. Midik kam chun gen ding khan a he hen, migilote kam in vang thu hilo lam ngen a gen sek ui.